Ты не забыл ли дать Шәарах Тагира, внука старухи Хамиды, что покончила с собой, бросившись в волны реки Чорох? Ещё в тюрьме, откуда нет возврата, сын Мзауча Абыхәбы, царство ему небесное, рассказал мне о том, что Тагир, став знатным грамотеем, отправился добровольно вслед за высланными убыхами. Воистину, всё было так. Он учительствовал, обучая детей чтению и письму на родном языке. Как ты понимаешь, для такого благородного занятия надлежало иметь книги, но книг на убыхском не существовало. Вот и пришлось ему самолично составить убыхский словарь. Конечно, это была рукописная книга и, наверное, единственная в истории нашей. Мулла не мог оставаться безучастным к такому предосудительному, по его разумению, поведению черкеса. Зачем детям знать какой-то там бесовской язык? То ли дело я, мулла, учу их турецкой азбуке, чтобы вывески могли читать, а в будущем расписываться в получении воинских повесток. К тому же, раз они ходят в мектеб, то и арабский обязаны зубрить. Коран по-арабски написан. Молитвы в стране ислама надо знать на память. А учить их языку, на котором ни молитвы не прочтёшь, ни имени султана, затея вредная, ибо отвлекает учеников от занятий, предписанных свыше. А если смотреть сквозь пальцы на самовольство учителя Тагира, то ещё чего доброго, отпрыски разбойничьего семени проявят усердие и научатся чтению и письму по-убыхски. А потом, с годами пойди проверь, о чём они пишут и что затевают. Спаси Аллах, и без них полно смутьянов. Распаляя подозрительностью свою бедную голову, мулла всё чаще приходил к убеждению, что дело здесь нечистое. Откуда взялся этот осведомлённый в науках Тагир? Из Стамбула. А в Стамбуле рос он где? В семье изменника и убийцы Щердына, сына Алоу. То-то и оно. И доносил своему начальству мулла: «Ставлю вас в известность, что сей нечестивец Тагир мало того, что обучает детей инородцев небогоугодному языку, вопреки предписанию и закона, но и выступает ходатаем бунтарей и душегубов. Так, невзирая на султанское ираде, подстрекал единоверцев не платить налоги Али Хазрет Паше. Сочинял жалобы и на мухтара, и на управляющего паши Хусейна Эфенди. Эти жалобы, а вернее кляузы, писанные якобы от имени народа, не раз сам доставлял он во дворец великого визиря». Что правда, сынок, то правда. Был Тагир заступником народа и ходатаем его. Пророк слова свои через писца донести старался, а убыхи через Тагира. Но как летний снег волновали визиря наши заботы. Он и краем уха не повёл, чтобы только подивился: «Что? Убыхи? Неужели до сих пор не вымерли и не смешались? Значит, сами виноваты». И все старания и усилия Тагира остались втуне. А мулла добился своего. Учить детей убыхскому языку запрещено было внуку Хамиды раз и навсегда. Это случилось накануне моего появления в Каринджувасы. Я хотел повидаться с Тагиром, но не пришлось. Он опять отправился в Стамбул о чём-то хлопотать в защиту односельчан. Нас днадтәаланы иҟаиҵон акәапеиқәа, ахәы ԥшӡақәа рыҭаны, ахраӡагақәа, ахраҿақәа, аматрақәа, агәыгәымқәа. Убас, амҟәыбаҟәазқәа ирылхны, ахәыҷқәа рзы хәмаргас, аҵысхқәа рхаргыланы, аласаԥаҵа рыҭаны асабрадақәа, акьанџьақәа. Саргь уаҳа иҟасҵахуаз, убри сҽазыскит. Анцәа иҟынтә ҽа хәак ҳамагәышьан. Ҳнаплых нақәҵаны, ма Сиҭ, ма сара аџьармыкьахь ҳдәықәлон, ҟәрышьқәак ҳауеит ҳәа, иахьахәлаанӡа амра ҳацәгылан. Саб Ҳамырза ахаҵареи аусқәа рзы мацара ииааӡоз иҷкәын сара, Сымҟәыбақәа архәархәаруа аџьармыкьа сшықәгылаз идыруазар, хакәыла иԥҽны дҭыҵыр ҟаларын идамра. Аха ишԥаҟауҵари, ауаҩы зны длаԥсахоит, зны дҳәаԥсахоит рҳәоит. Аҽнынтәарак сымҟәыба лыхқәа саԥхьа ишьҭаҵаны, амра схацеиуа, амҵқәа сықәпапа аџьармыкьа сықәгылан. Абжьааԥны еиԥшымкәа сманшәалахеит. Икылызгаз зегь сҭиит. Аџьармыкьа сналалан, иаҳҭахқәаз, аџьыка, агаз, асапын уҳәа аасхәеит. Урҭ моу ачабабеи аҳалуеи раахәарагь сгәаӷьит. Сеидара сҽадахәо инақәысҵан, аҩныҟа схынҳәит. Аха иахьа, абга шысԥылазгьы, гәаҳәара сымамызт, сылахь еиқәын. Акы, сара сызҿыз, аиаша ҳҳәозар, акәымжәы зшәыз аӡәгьы иусмызт. Ҩбагьы, аџьармыкьаҿ иумаҳара иҟоузеи, аибашьра еиҭаҟалеит ҳәа ажәабжь бааԥс иалацәажәон зегьы. Урҭ ирҳәон Измир ишыӡхыҵыз абырзен ир, урҭ атәыла рымпыҵахало амрагыларахь ишдәықәлаз, Мерсин абаӷәаза рыҽшадырхалаз афранцыз еибашьыга ӷбақәа. Ар аӡхыҵра иалагаран ишыҟоу, Сҭампыл асулҭан итәарҭаҿы англыз еибашьыга ӷбақәа шӡыхгылоу, асулҭан ихаҭагьы иҭааз атәым сасцәа ирҳәо ада даҽа мычхарак имамкәа дшаақәхаз. Ари еиԥш аилаҩеиласра ахьыҟоу Таҳир илшагәышьоз. Ихаҭа деибганы дхынҳәуанда ҳәа сшынкахәыцуаз аҩны сааит. Исаҳақәаз Сиҭи Хымжәажәи ианрасҳәа, рылахь еиқәнаҵеит. Сара сеиԥш даргьы Таҳир хьаас дҟарҵеит. Аҳи аҳкәажәи ргәеизынхара аҳҭыԥҳәыс далаӡит ҳәа. Ари еиԥш аамҭа бааԥс аублаақәа шьаҭанкыла ҳалаӡӡаргьы ҟалоит, иҳәеит Сиҭ ҳашьҭаларц ҳаныҩагылоз. Иааит ҳарҭ абыргцәа ҳгәы хыҭ-хыҭуа ҳаззыԥшыз аԥшьаша. Ҭагалан ахь инеихьан. Ажәҩан аӷылҩа ҵачызшәа, аԥсҭҳәа еиқәаҵәақәа идырлашьцон. Ақәаура азыгәаӷьуамызт, ичкәаҳауан. Аԥслагаҩагара хьанҭан, ицәыҵаҟәыкыран. Иҳаваз адәеиҵых ду аҿы Џьымҳасараа ркачадыр еиқәаҵәақәа еивҵарыԥхаа иқәдыргылахьан. Ес уажәааны ишыҟалац еиԥш, руасақәа хыҵны иқәырхуан ҳамхқәа, ирыцҟьон ҳтәарҭақәа. Убри аҟынтә аублаа рԥацәа рҽеиҩыхны, уахи-ҽни бџьарла еиқәных ҳҳәаақәа рҷаԥшьон. Уажәы-уашьҭан ҳгәылацәеи дареи аҟәҟәаҳәа ишааиларҵара еиҿагылан. Адҵа шсымаз еиԥш, шьыжьнаҵы снеихьан аныха амҵахь. Ахәакәаԥрахь сынхалеит. Агәҭаҵәҟьа иқәгылан зшықәсан аныха дыртәаз ашықәсазы еиҭарҳаз ахьаца қәыԥш. Адгьыл цқьа инымаалазар акәхарын, изымӷьацеит. Ҳара аублаақәа ҳхаҭақәа ари акаршәра ҳшықәчычиахаз еиԥш, еилҩааны ирыцҳахәха. Иааҟәымҵӡакәа есӡынра мрагыларахьтәи аԥшаӷь иасуаз иахҟьаны, зымҩаџьара ихынааны игылан. Уи ашьапаҿы ихыргьежьааны иҟаҵаз ахаҳәгәара иҭагылан Быҭха. Аныха аԥхьа мрагыларахь схы рханы саагылеит. Заҟа ҵуазеи, анаџьалбеит, абыкь сасуеит ҳәа саламгеижьҭеи. Сара сеиԥш зымч зшәахьоу ауаҩы илшарыма жәлары зегьы ирылаҩыртә еиԥш ари абыкь асра? Абыкь абжьы хҵаны игауан, аха иџьасшьаратә еиԥш избеит, аублаа тәылауаҩ абжьы дыдрак еиԥш ашьхақәа ирҿаҩуан, нас иааҳәны амшын агәы инхыҩлауан. Уахьгьы хара иамышьҭуазар акәхарын, ага аԥша иааҵәины, ақыҭақәа инархалон игәышьҭыхгаха. Мап, уажә ус аҽазышьҭыхуамызт уи. Егьа ирӷәӷәаны сасыргьы, акаршәра ҭбааҭыцә изахьӡомызт, ажәҩан ахьгьы изыҩаӡомызт, аԥсҭҳәа жәпақәа ирынԥауан, нас иааҳәны, аԥслымӡ цыреиԥш иҿыпны асакара аҩанҭахьра илаԥсозшәа збауан. Уи гәаҭан иаҳагьы садаапкыланы, уажәы-уажәы сыԥсы ааиҭакны сасуан, сеиҭасуан. Инаӡам аублаақәа рлымҳа аҟынӡа абыкь абжьы. Иахырҳәаарызеишь, еизарушь аӡә дагымкәа? Еизаргьы анкьа еиԥш изыӡырҩрыма ҳныхаԥааҩ Соулаҳ? Уажә ааигәа ҿыц иҩыҵҟьаз Џьымҳасарааи ҳареи ҳаиӷара, ҳарҭ ҳаҩныҵҟа иахьа уажәраанӡа иҳазмырцәаз ҩ-жәлак ашьаус ирыбжьалаз уҳәа маҷхәызма сара сзызхәыцхьашаз? Аха уахь ахы амырхеит сыгәҭыха. Изыхҟьа, излаасзымдырӡо, ихаакәакәараӡа даҽа хәыцрак сналанагалеит. Ус, аҩадахьҟа џьара аҷеиҳәа маҵәак ааԥҵәахит. Саныҩаԥш, ашьабсҭақәа хԥа еицрагыланы, ишәаԥырҳаԥуа аӡиас иаахықәгылан, рԥышә ԥшӡақәа аӡы инӡааркылеит. Инаҿыхәаны, рыхқәа ирҩахан, иаанаԥшы-ааԥшит. Оо, изакәытә блақәоузеи рыџьымшь кахәхәақәа иаарыҵԥхоз! Сшьанҵашәақь аҭаҳәҭа иҭаны сыбӷа икыдызшәа сгәы иаанагеит. Снапы аҿынасырхеит, аҭра иааҭырҵәрааны, снапы инықәырсны ашәарахқәа среихсырц. Ашәақь абаҟаз, иаасԥыхьашәеит сывараҿ атәарҭа иқәыз абҩа быкь. Аҭҳарцәҳәа саалҵит сызлаз. Ахьаца ҿыц сыҵатәоуп, саԥхьа ишьҭоуп акаршәра цәыҩҩажәӡа. Шәарак сааиланарӡыӡеит. Сыжәҩа ҭҟьама, сабаҟоу, мшәан? Сыцәазма? Мап, мап, лацәеихьшьгьы сымуит. Нас ауаҩы дмыцәакәангьы ԥхыӡ ибозаап, аасгәахәт. Ари лаԥшҵашәара избаз џьашьо, илакәшьо ишсымаз санынаԥш, дыбӷьаауа акаршәра дықәланы аныха амҵахь дшааиуаз гәасҭеит аӡәы. Кьаҿ маҭәала деилаҳәоуп, адгьыл шыӷәӷәоу гәеиҭошәа, аҽыҩ-ҽыҩҳәа ишьапқәа ирсуеит, ихы хтуп, ихахәы жәпа ихагәҭахь иқәҳәоуп, ашлара иарыӷрахьеит, дауп, дфархьуп, иӡара ҭӷәыцәаа амаҟа ҟьаҟьа имӷоуп, амарда данкыдлазгьы дласкәантраӡа ашыжә-шыжәҳәа дыҩхалт. Уа мшыбзиа, уаарахә узԥшуп, Заурҟан! Иахьатәи амш азы адунеи ҟьаҟьа ахьынӡанаӡааӡо, сара сеиԥш игәырӷьо дҟаларым, уара улабара ахьсоуз. Ҿааиҭит ахьхьаҳәа аублаа бызшәала. Нас дшааиуаз, даанымгылакәа, инапқәа аасыкәыршан, сааигәыдиҳәҳәалеит. Бзиара убааит, дад, ҭах гәакьак еиԥш сара исеигәырӷьаз, аха зны узбахьазаргьы, иахьа усзымдырит, саацәажәеит сара, иблақәа сырхыԥшыло. Уара санудыруаз, шәыҩны шәчеиџьыка санааӡоз, ахәмаргәа шәыршәырқәа ансзыҟоуҵоз, 7-8 шықәса рыда схыҵуамызт. Уажәы 60 сырҭыҵхьеит. Ҭаҳаир соуп, Заурҟан, Ҭаҳаир! Ҳаи, Заурҟан, дукәыхшааит, аасыхәылҟьан, сгәырӷьаҵәа даасгәыдысҳәҳәалеит. Сахьа еибаркыраха, иаразнак саԥхьа иниаҟьеит Ҭаҳир изкыз сгәалашәарақәа. Самсун агаҿала сашьа Мыта дигәыдырӷәӷәала данааигоз, уи нахыс ҳара ҳҿы дшыҟаз, ҳахәԥҳа Алоу-иԥа Шьардын иҷкәын Мансоу дицҵаны Сҭампылҟа данишьҭуаз, сани саҳәшьцәа насыԥдақәеи иара ишихьҵәыуоз. Сашьа гәакьа Мата даасыдгыларгьы, абри иацҵан уаҳа сазгәырӷьомызт. Мшәан, анык ҳалхымшит умҳәозар, сашьа гәакьа иакәымзи Ҭаҳиргьы. Цқьа санихәаԥш, идызбалеит даныхәыҷызтәи ихаҿартәашьақәа. Зегь раԥхьаӡагьы ииашахәҵәаӡа илашьҭыз иԥынҵа, ибла ҭиқәаҵәаақәа. Ҳахьеиқәшәазгьы зеиԥшра дгьылу убоит. Ацқьа ҭыԥ, аублаақәа ҳныха ду амҵан, сҳәеит сара, сыбла аахмырсыӷьӡакәа сиҿаԥшуа сахьтәаз. Аублаақәа уаҳа ирымам изҵаныҳәо аныха. Ирымам ацқьа ҭыԥ. Аԥсадгьыл зцәыӡыз зегьы ицәыӡуеит, иҳәеит Ҭаҳир, илаԥш сара иаасыдганы акаршәрахь инаршәуа. Усҟаноуп ибла ҵаулақәа аҽыԥ-ҽыԥҳәа ацыԥхь шырхәыҵҟьозгьы ангәасҭа. Иаха ақыҭа санҩалалаҵәҟьа, иаасықәшәаз, раԥхьа исеиҳәоз уара ушыхынҳәыз ауп. Даҿын уи. дыццакны дахьаауаз иҿашыз аԥхӡы чабрала ирбауа. Исызхамҵеит, аиаша уасҳәап, зназы. Уара раԥхьаӡа уанҭаркыз, иудыруеит, Сҭампыл аҵара сҵон. Изулакгьы Алоу-иԥа Шьардын ила еилыскааит укнаҳаны ашьра шуқәымшәаз. Аха уинахыс аума еиқәаҵәа схы иахҭысхзаргьы, ухырхарҭа сзеилымкааит. Уи аахыс аибашьреи аилаҩынтреи ахҵәареи ахыԥсаареи уԥсы ҭаны урылҵит ҳәа аӡәы исеиҳәаргьы ихасҵомызт. Шаанӡа Сиҭраа рҟны санааи, арахь аныха амҵахь ушааихьаз сарҳәеит. Сиҭ снаиртәан, иаацәырганы узықәшәаз, митәыс иҟоу зегь шухугаз дшалацәажәоз ауп убыкь абжьы агара ишалагаз. Нас исзымчҳаит, сеихеит уара уахь. Ҵабыргуп, Сиҭ уара дуҭахгәакьоуп, уаб иаҳәшьаҵәҟьа иҩны дыҩнагылоуп, аха саргьы стәым уаҩым. Даҿын Таҳир. Уаби уани рыԥсаҭа бзиахааит, ирыхшаз раԥхьа сыргыланы срааӡон. Саԥсазар, уашьеиҵбы соуп, ухы схы умбан. Уаала аҩныҟа. Сара исоуҳәаша рацәаны ишумоу еиԥш, саргьы уасҳәаша сымоуп. Ҳаԥсы ҭанаҵы ҳаицыҟазааит џьарак. Сиҭ диашоуп, иԥсны ибзахаз ҳәа ӡәыр дыҟазар, уара уоуп, Заурҟан. Уцәа иҭаӡаз, уԥсы иачҳаз, ушьамхқәа ирылшаз ицәырганы зегьы ирдыруазар, ахаҵа ихаҵа ҳәа аԥхьарца уанҵаны ашәа ухырҳәаарын. Аха иабаҟоу, иара аԥхьарцагьы ҳцәыӡит, ашәаҳәашьагьы ҳхашҭит. Абас даҿын Таҳир, иажәақәа сара сахь ирханы. Ибжьы маҷк иҭахәаҽуама уҳәартә ауп ишуаҳауа, аха мчык аҵоуп. Уазымӡырҩыр, ԥсыхәа амамкәа уаақәнархоит. Иажәақәа мчыла акы иаджәаланы иааигошәа, ираҵәа-раҵәаны иҿы иҭыҵуеит. Нас ӷәӷәала иадырсыз аҵәҩанқәа реиԥш, иџых-џыхӡа угәаҿы иара иуеиҳәо ахшыҩҵак арыԥхра иналагоит. Сыблақәа рызхара дрымбац макьана. Игәыҭшәаҟьалоит. Иааидшәаны иҟалом. Ижәҩа ԥџажақәа рыбжьара, агәыгәым еиԥш ихәда ԥшӡа акыр иҩылгоуп. Ицламҳәа изылгәыгхагьежьаауп. Наҟ-ааҟ иҿырҟьара анҵәамҭақәа рҿы ахыц еиԥш ианубаалоит арӷаз кыҷырақәа. Ашла зхыҩлахьоу иԥаҵа иаазыркьаҿны иҵырффоуп. Илаԥықәшәарҭа мацара хнаҩоит, илахь ҳаракуп, ицқьоуп. Макьана ашлара зхымсыц иџьымшьқәа ахьаа иԥылаҵәҟьо иҩаркны, аушәақә илахь иалдуп рӷаз кыҷыра заҵәык. Иблақәа ҭбаауп, рышьҭахьҟала амрахәага рылԥхошәа лашарак угәыддырԥхалоит. Иаҳзааугазеи уаҩ дзыргәырӷьаша жәабжьс? Сиазҵааит сара. Иаахҵәаны иуҳәозар, акгьы сылымшеит. Сманшәаламхеит, избан акәзар, убри еиԥш аамҭа цәгьа ҳҭагылоуп. Ҭырқәтәыла аибашьраҿы иаҵахеижьҭеи, ицәгьа-ибзиа закәанк ыҟам. Аиааира згаз аидгылаҩцәа хәҭа-хәҭала атәыла ԥыҵәҵәаны ирымҟәыҵархаларц иашьҭоуп. Таҳир дацралан ииҳәауаз зегьы шысзеилымкаауазгьы, сцәа иалашәеит аублаақәа ҩаԥхьа бзиарак шаҳԥеиԥшымыз. Аублаақәа ари атәыла иқәнагалеижьҭеи, мчылаҵәҟьа аҳәынҭқарра ирыланарҵоз амсылманра ишьҭнахит. Знызаҵәык акәзаргьы, ухаҟны иааг, Заурҟан, аублаақәа Қьарынџь Овасы ҳәа изқәынхо адгьыл, шәахтә ахырымшәаауа, ацқәагьы, атәқәагьы, ашьхақәагьы дара иртәны, ԥашьеи беиеи дырԥырхагамкәа, ахәаахәҭцәа, ацәахыхцәа ыҟамкәа, зхатә џьабаала инхо анхаҩы ҳҳәынҭқарра азакәан дахьчауа, Шьаруалааи Џьамҳасарааи ҳгәылацәа дареи ҳареи еишьцәаҵас ҳнапы еикәыршаны ҳаицхыраауа, аублаа қыҭацыԥхьаӡа меқьҭебқәа аартны, ахьхьаҳәа рхатәы бызшәала аҵара рҵауа, қыҭа напхгаҩцәас дара рыҷкәынцәа иахьабалакгьы игыланы. Нас ишԥоубара, Заурҟан, абри еиԥш аамҭа ҳзыҟалар? Дад, Таҳир, уара узлацәажәо ауаҩытәыҩса есқьынгьы дахьуам. Аха уи ԥхыӡи уаҩы ибоит акәымзар, аԥсҭазаараҿы џьара иҟалахьеит ҳәа смаҳац. Адунеи ршеижьҭеи ԥҟарас иҟоуп, абеиа даныҟала, аӷаргьы дҟалоит, уахи-ҽни реиԥш азалымдареи аҳаки еиқәшәоит. Џьоукы ангәаҟуа, даҽа џьоук гәырӷьоит, џьоук анҵәыуо, даҽа џьоук ашәа рҳәоит, џьоук анԥсуа, даҽа џьоук ииуеит. Сара сзын, дад Ҭаҳир, нцәагь дыҟам, ныхагь ыҟам. Сара сынцәа дыԥсит. Сиҭ иуеиҳәазар акәхап, Африка асакараҿы аублаа рԥыс Саид данымҟәыҵаԥс аҽны, Урыстәылаан аҳәынҭқарра шахырхыз уаҳахьоума, Заурҟан? Иаалырҟьаны дсазҵааит Ҭаҳир. Исаҳахьеит, дад, измаҳацгьы аӡә дыҟоуп ҳәа сыҟам. Ҭауади-аамысҭеи амалуааи рымчра нахҳәаны, аусцәеи анхацәеи ишьақәдыргылеит адунеи уаҳа зда ҟамлацыз дара рхатә закәан ҿыц. Урыстәыла иаланхоз амилаҭқәеи ажәларқәеи зегьы ироуит ахақәиҭра. Уара уаншьцәа аԥсуаагьы ироуит рхатә ҳәынҭқарра, аиҳабыра хадас иамоугьы даԥсыуоуп. Ҵыԥхцәа усқәак рзы Ҭырқәтәылаҟа дыҟазаарын, сара сиқәшәеит, аха ашьхарыуа мҳаџьырқәа дыздыруа рацәаҩуп. Дад, мамзаргьы аԥсуаа нханы иҟоума Аԥсынтәыла? Иџьашьаны дҵааит сара. Урҭ ҳара ҳаиԥш ишҳәыԥыз амҳаџьырра рҽарымҭеит, рыбжаҩык ахырзаман ишҭагылазгьы рыԥсадгьыл иаԥырымҵит. Азакәан ҿыц рыԥсы ҿнахит, уажәшьҭа ирыбаргәузеи, насыԥ рымоуп, иҳәан, дҩагылеит Ҭаҳир. Саԥхьа ауаҩеира деиҭаналагеит. Ус ахәакәаԥра даақәгылеит ҳныхаԥааҩ. Ихы инаркны ишьапаҟынӡа, ихахәы иԥаҵа усгьы ишлан, дҟәашкакараӡа деилаҳәаны. Иҩаҳаракны иарӷьа нап иакын аҵәы иахаҵаны аџьмашьтәа агәи-агәаҵәеи алҩаҵә рхылзуа. Аԥхьа игылаз аҭаҳмадцәа рхылԥақәа аархыхны агәырқьҳәа инышьамхнышлеит. Саргьы урҭ снарҿаԥшит. Ушьҭан ииҳәараны иҟои уажә иҟаиҵои зынӡак еиқәшәаӡом, аасгәахәт снаҩс игылаз Таҳиргьы ус шыҟаиҵаз анызба. Ҳладахьыҟа џьоук қәацә-қәацәӡа ус игылан, аҭаҭын иахозгьы дубарын, амала зназы зегь ааиқәыӡырҩит, ажьабаа иаргәаҟуа ажәҩан иалаз ҟәраанқәак рыда, ашьацра иалатәаз арҵуҵәҟьагьы абжьы уаҳауамызт. Уа, Анцәа ду, шьарда зымчу, уа, жәларык ҳаԥсыхаа знапы цқьа иану, ҳлахьынҵа ныршоз, иацыршаз иаҳхылаԥшхәу быҭха, улԥха ҳаҭ, угәыԥха ҳаҭ, ажәлар рыгәҭыхақәа умырдырц ухәы рыман иааин еиқәыӡырҩуа уаԥхьа ишьамхнышлоуп. Ирыгхаз ирыԥхаз иаҭоумҵан, умаҵ аура иахумбаан. Абас аӷьаца-ӷьацаҳәа ибжьы ааҳалаҩит Соулаҳ. Ихаакәакәараӡа акы сдақәа инарҭалан, иаразнак сааимнадеит. Ҳабацәа шьарда зымчу иадымкылакәа быҭха рҳәомызт, акы ыҟаҵәҟьазаргьы сеидроу, аасгәахәт сара. Ус, аҵыхәахьшәа аҭаҭын иахо игылаз асқьармаҭәа ҩаза зшәыз арԥыск, иҵарыхәҵәаӡа, улымҳа ҵнахыртә еиԥш, имацәақәа леиҿыҵакны ироуӡан атрышә дасит. Ҳаи, иҟалазеи? Ааилдырган, ишьамхнышлазгьы иҩеибаргылан уахь инаԥшит. Ҳныҳәеит, ҳаиҭаныҳәеит, шьарда зымчу ҳҳәеит, еиҭаҳҳәеит, аха иахьҳахәаз ҳәа акгьы сымбеит, ҿааиҭит уи арԥыс, иҭаҭын ацыблааха иварахь инаршәны. Сабдугьы убри даҿын, сабгьы убри ашьҭра дықәын, саргьы убарҭ исдырбаз еиламырскәа саауан, аха иабасыхәеи ҳәа сшәазҵаауеит, ажәлар шәхаҵкы. Ахҵәара, аиҭахҵәара, аԥсра, амлакра, ақәӡаара, хышықәса аибашьра саҿын сара, исыхьчон асулҭан имҟәыҵакыз адгьылқәа, зны Арабтәыла, даҽазны Балкан. Шьардын-иԥа Мансоу. Оо, дад, саншьа сызкәыхшоу Шәарах, зынӡак ухы ҭысымҟьаӡазар ҳалагап ҳажәа бжьарак уаԥымҵәакәан, џьара шәыр кьачак сҿаларгьы иааҿухлап. Иугәалашәозар, аханатәгьы акырынтә иуасҳәахьан санду гәакьа лааӡамҭа аамысҭа Алоу-иԥа Шьардын иӡбахә. Уи акәымзи зегь раԥхьаӡагь џьанаҭ адгьыл ахь ахыҵра ҳадзыԥхьалоз, Осман-қьои ҭыԥс иаҳзалызхызгьы. Иугәалашәома убра иареи сареи ҳшеиҿаххыз? Иаҳауеи, сабиц, убасҟан наҟ силгар издыруада ҳара ҭаацәак асҵәҟьа ҳашьхәа-мышьхәа мыӡыргьы? Оо, амаҳагьа, Саҳәшьцәа рынасыԥ ацәгьара иара ихаҭа иоуп еиҵызхыз. Урҭ ршьа зуеит ҳәа сандәықәла, сзықәшәақәаз зегьы акакала иуасҳәахьеит. Ихьӡ мацара џьара аӡәы иҿы ҵшәаны исаҳаргьы, адырдырҳәа сцәа схыбзаауеит. Убри аҟара дысцәымӷын уи аџьныш. Акызаҵәык сгәы збаауа санду лгәыԥҳәыхшеи сҭаацәа рылаӷырӡи изыхьышкызар акәхап. Иуасҳәахьеит аҵыхәтәан иаргьы ԥсышьацәгьа ширҭаз. Уажәы Каранџьово са санааи, исаҳаит ҳахәыԥҳа Алоу-иԥа Шьардын-иԥа заҵә Мансо даҳҭынрашха дшынхоз, аублаақәа ҳас дышрымаз, анкьа ҳабацәа рхаан ишаԥыз еиԥш, ҭыӡ иҭаз зегьы иара иҿы аусура шрықәыз, ихәы шнаргоз. Мансоу сара саниԥырҵуаз дқәыԥшӡан, иаб ихҟьаз ацәгьарақәа рышьҭахь дыбжьаӡит ҳәа сыҟан, уажәы ара даҳны дахьаақәгылаз оумашәа избеит. Ее, дад, урҭ знапы ахәыҵ иааурхатә закәанқәа рымазаап, ацәгьа рургьы акгьы амаӡам. Сара сеиԥш нанамгак ус цәгьарак имҟәыҵҟьар, иара ихаҭагьы, иҭаацәагьы зегь лакәхаша ицоит. Мансоу урҭ зегь хара-хара ивсит. Уажә қьафурада ус имаӡам адунеи аҿы. Иҟалаз уи акәзаап, Алоу-иԥа Шьардын даныршь, Мансоу иан илулак лыҷкәын Ҭырқәтәыла далган Франциаҟа ддәықәылҵеит, ихы зланыҟәигашаз ԥарак иҭаны. Ларгьы ҩышықәса рыда дзымнеит, дыԥсит. Мансоу уахь даанхеит, зны аҵара иҵон, зны дхәаахәҭуан, аха рацәак дманшәаламызт. Иреиӷьыз аресторанқәеи аказиноқәеи даарыҵыҵуамызт. Есқьынгьы ауал иқәын. Ашьҭахь аублаақәа џьара ишынхаз анеиликаа, маӡала акәымкәан, зинла дхынҳәит дара рахь. Шәаҳ соуп сара ҳәа даарылагылт. Уаб ҳаамысҭаԥхьагыла иакәын, уаргьы уаҳгәалашәоит, мап уцәаҳкуам, ҳа ҳуоуп, бзиала уаабеит ҳәа иԥылеит даргьы. Аублаақәа ҿыц аниз акәымзи, ацәҟьа хырзаман раԥхьа ишьҭоуп ҳәа иҟамызт. Раҳ мыжда дзакәыҵәҟьазгьы абардыргәышьоз. Мансоу аҵара имоуп, днаԥшы-ааԥшхьеит, иага умҳәан ҳжьы далҵит, залымдарак ҳақәшәаргьы днаҳаԥгылап ҳәа иқәгәыӷны аҳҵас дрыдыркылт. Иахьреиӷьыз анхарҭа изалырхит. Мансоугьы баша дтәамызт, абамбахә аахәҭра дналаган, рацәак мырҵыкәаны ицәҳәы ҟьантазны ихынҳәыз амазара ӷәӷәа идикылт, зеиԥш ыҟам ахангьы иргылеит. Аха аублаақәа иахьабалак еиԥш раҳ Мансоу иҟынгьы ргәы иажьеит, дара ишиқәгәыӷуаз дзыҟамлеит. Зны заҵәыкгьы дрызхьамԥшит ижәлар зыргәаҟуаз русқәа. Амала иара иахь усура имнеиз, ма ашәах дзымшәаз, иаразнак дгәеиҭон, ақәыџьма мгәарҭаҟынгьы ацҳара ҵоит ҳәа иаб итәқәа иламзи, ибла ашьа хыҵәало иҟамчы кны днаидгылон. Амалагьы иаб ицәа ихазбон. Урҭқәа ансаҳа зынӡакгьы имԥынҟа сықәымларц сҳасабит. Ҵоу ԥсит, уажәшьҭа ус изуа дыҟаӡамызт. Уи иҭыԥаны мчыбжьык ахь аҳ Мансоу имхырҭахьы ма ирахә рыхьчаразы сҭыҵуан. Аҳҭныҟа унеи, ухы ирдыр аҳ Мансоу, шәеиуацәа гәакьоуп, иудыруазеи, ҳаҭыр уқәҵаны уидикылар, имал-ишьал инагара уҳәа дахьҳахәаша маҷхома? Абас исыҳәахьан ҩынтә-хынтә Сиҭи Хынҩажәи исыдтәаланы. Аха, аиаша уасҳәарыми, уахь сшьапы сазнагомызт. Ус ҳшаауаз ҳгәылацәа Џьамҳасарааи ҳареи ус бааԥсык ҳабжьалеит. Иҟалаз уи ауп, рԥыза Џьауад бираҟқәак ицәыӡит. Аӷьычра зуз аублаақәа роуп ҳәа авали иҿы дышшит. Хҩык аублаа ҷкәынцәа аус иарҭеит, аха акгьы шырхарамыз анырба, иоурышьҭит. Ари ихы ихәнахит Џьауад Беи. Арахә ыӡзар аӷьычцәа шԥаҟам, имахҽуахьы дларысын, амхқәа иларыжәиҵеит. Уи рылаӡо иҟазма аублаақәа, аҟәҟәаҳәа рышьҭахысуа, аҽыхьшьцәа наԥхарҵеит. Урҭгьы ажрақәа рыҽҭажьны аҭак ҟарҵо рҿаархеит. Ари мышк акәымхеит, ҩымш ракәымхеит, ажәлар еидынҵәалоит абар. Арахь ҳаԥшын, Џьауад Беи аҽцәажәпаҩ ицрыԥсса сасра дизаауеит аҳ Шьардын-иԥа Мансоу. Ачара иахатәоуп, қьаф руеит, зынӡак акгьы ҟамлаӡазшәа. Уахык хар змамыз аублаа ҭаҳмадцәа Дауҭ, Мураҭ, Ҭаҭласҭан уҳәа рҽааидыргалеит хықәкыла Сиҭ иҿы. Урҭ еицҿакны егьсыдырҵеит аҳ Мансоу иахь сцарц, схы-сҵыхәа ирдырны сиҳәарц, ҩ-жәларык аиӷара рыбжьалаз ихаҿы иааганы Џьауад Беи диацәажәарц, аҵыхәа ԥиҵәарц. Шәара иансыдышәҵа, сахьнеиуа сшеиҩырҵәо здыруазаргьы сцоит. Иаб жәлары дшырзыҟаз жәдыруеит. Аԥагьы уи имҩа дықәлазар акгьы алҵуам, иҟалозар шәаҟәыҵ ҳәа даара сыҽсырххеит, аха исыдгәаало ианалага, сақәшаҳаҭхеит. Уажәшьҭа уазыӡырҩы, дад Шәарах, заҟа исықәҿиаз уасҳәап, ажәлар снапы ианырҵаз аус. Уара аҵеи-мши уқәшәира аӡәыр дыҟазар, убас дахьнеилакгьы дманшәалахалааит. Ԥштәы рацәала еилшәааз аихатә гәашә аартны ашҭа санҭалоз, ҟарулк абџьар иҟәынззала сааникылан, уабатәида, иуҭахыдаз уара? дсазҵааит. Сара Заурҟан сыхьӡуп, Залаҟ сыжәлоуп, аҳ Мансоу изааигәаӡоу ҭахуп, дсымбаргьы схәарҭам. Изакә жәлоузеи, изакә хьӡузеи, исҳәоит ҳәа уалагаргьы уҿы ԥнажәап, аҳ Мансоу усҭах диманы сыздыруам, иахьа уаха имам, асасцәа дахьқәа иҭоуп, иҳәан, гәрамгарҭас сҟаҵаны, схы инаркны сшьапаҟынӡа илаԥш ласхиҳәеит. Ублақәа ҭыхума? Анҭ аҽқәа еиқәхарԥоуи афонтанқәеи умбаӡои? Али Ҳазреҭ Ԥашьа, афранцыз инрал, Џьауад Беи, еи, уара агаӡажә, урҭ закә сас дахьқәоу удыруама? Агәашә наҟ уҭыҵ, агәашә, акакеи ҳәа днасыҵаҟьеит аҟарул. Ишԥаҟасҵоз, смага-маго сышьҭахьҟа саахынҳәит. Агәараанда саннавалоз, асасцәа шьыжьхьыфан иҩагылазар акәхап, агәырқьҳәа амардуан илалбаан, заа ртәарҭақәа ҟаҵаны иахьыҟаз ашәшьырахь рҿынархеит. Издырит ара ланарԥшырак шыҟалоз, аихатә ҵәҩан хьшәашәақәа схы нарыдысҵан, ашәшьырахь снаԥшуа саагылт. Са сеиԥшәым исзеиҩдраауам акәымзар, цқьа исбарҭаны сгылоуп, аҟарул сгәеиҭар, уажәшьҭа алақәа сышьҭеиҵахьазаарын. Раԥхьа дгыланы, аԥшәымара иҽазкны инеиуа аҳ Мансоу иакәын. Мдыршьас исымази, иаб ихы аахҵәаны ихагылазҭгьы, арымарахь дивагылоуп, ауалыр еиԥш, шәпакы ихахәда аласыҟәны, шьахәар кьаҿк ичынқәа цырцыруа, уи иакәзаргьы иакәуп Гәымбылџьбар ҳәа иԥхьаӡоу Али Ҳазреҭ Ԥашьа. Арыӷьарахь дивагыланы днеиуан, уигьы ичынқәа цырцыруа, аукы, абаакы, лабаҷашь хәыҷык ыркәаталеиуа икын, насгьы ибжьы ихарззала, исзымдыруа бызшәак ала дцәажәон. Уи афранцыз инрал иакәхап, наҟтәырахь ирывагылоу, уи наԥшхықә дызбахьан, агаргалашь ду Џьауад Беи иакәын. Агәырқьҳәа зегьы лаибартәеит, раԥхьа астол гьежьқәа инарықәдыргылт ашәыр, ашьербеҭ, ахамыхаа. Еи, дад, ақьафуаа, раамҭа злархыргара рыздыруам, арбаӷьқәа ракәын аисра иаладмыргацыз, аасгәахәт, ҩыџьа наҟ-ааҟ арбаӷьқәа рыманы ианаацәырҵ. Аԥсаатәқәа еибарԥсуеит. Дара ркьатеих ԥҵәоит, адгьылқәа аарыхәаҩцәа, амца еимыздо, ачеиџьыка ззеилоу аигәылацәа наҟ-ааҟ ҳаигәыдҵаны, дара рмазара здырҳауеит, иалачоит. Абри еиԥш ацәқәыхга еицгәарҭартә рыблақәа анбахтуеи ажәлар? Асасцәа шықәцаз ансаҳа, адырхаҽны сеиҭаадгылахт уи амца зхы ҭыҵша аихатә гәашә. Избахьаз иакәымкәа, сааникылеит даҽа маҵуҩык, иаацәырызгеит Мансоу дызбарц шысҭахыз. Аҽы кәадырны иахьгылоу убома, аҳ уажәыҵәҟьа дҽыжәлоит, шәарыцара дцоит. Рацәак дансырхом, ҩажәак роуп иасҳәо. Мап, азин сымам, иҽирцәгьеит амаҵуҩы, аха саргьы сиԥырҵуам. Уи ишеимҳархоз, амардуан даалбаан амӡырха даақәлеит Шьардын-иԥа Мансоу. Шәарыцара дышцоз ҩашьомызт, ичаз хылԥа, ишьапы маҭәа уҳәа, ашәақь еимҿаԥакгьы ижәҩа иахьшьын. Кәымжәылеи Кабалеи сеилаҳәан, аҟамагьы сыҟәнын, урҭ гәеиҭо здырхуада, сара сышҟа ихы рханы иҿааихеит, саргьы снеиԥылеит. Уа мшыбзиа, ҿаасҭит иаргьы саргьы ҳабацәа рыбызшәала. Усзымдырит, уазусҭада уара? Дцәажәеит ҭырқә бызшәала. Ухәыцыр, сугәалашәаргьы ҟалап, Зурҟан Залак соуп сара. Уаб, Алоу-иԥа Шьардын, зыԥсаҭа бзиахаша. Санду гәакьа лоуп гәыԥҳәыхшла дзааӡаз. Ухәыҷын, аха иугәалашәар ҟалоит ҳара ҳҭаацәа заҟа бзиа шәырбоз. Аа, Амухҭар исеиҳәон уӡбахә, даацәажәеит иҟамчы ишьаргәацә иакәырхшо, укнарҳаит акәын ишыздыруаз. Ибашоума ԥашьа дук ишьра? Нас узлацәцазеи, абахҭахьынтәи убналама? Зны сырҭиит, зны саархәеит, сара сзықәшәаз ҳаӷоу дақәшәеит, иаанхазгьы абахҭала мацара исхызгеит. Ашьҭахь маанфесла сшоурышьҭыз ашәҟәы Амухҭар иҟны ишьҭоуп. Мансоу, уххь згеит, исхарамкәа ауп сшақәшәаз. Иухароу, иухароума уажәы ара иҳаӡбары? Зегь акоуп, ауаҩы душьит, унапқәа шьа арҵәыроуп, агыгшәыг узлеиӷьу акгьы ыҟам. Иҵкьыҵкьа ишьашаз акы изнарган, наҟ исԥырыжәга ишәҳәарызшәа, инапқәа наиҟьеит. Сара схазы агәаҟ аиҭагәаҟ шакәугьы, сара схазы агәаҟ аиҭагәаҟ шакәугьы, акгьы сашьҭаӡам, иақәыскит сара иаразнак сыззааиз цәырызгарц. Саб ихьӡ угәалауршәеит, убри аҳаҭыр азы мышкы ухы уақәиҭыстәуеит, аҩаша мацара уус ахь уазнеила. Амала, иахьа уанааих, баша умцан, арҭ ахымш асас дахьқәа сҭан, амаҵуцәа русқәа ирыхьӡом, маҷк уаарыцхраа. Еи, Ҳасан, абри иҟаҵатәу ишәырба! Иааҳадыххылаз Ҳасан инапы снанҵаны, саб ихәԥҳа иԥҳа дыҩҽыжәлан, ҽырххыла амҩаду дылбжьахәаша дцеит. Сшьапқәа ԥҵәар акәымзи, абри ашҭа санҭалоз аасгәахәт, ԥсым-бзам сахьгылаз. Ҳасан захьӡыз иблақәа ҭикәаҵәааӡа, уаҩы еиқәызза дук иакәын, илахьи иԥынҵеи рыда, ихы-иҿы еимасабаха аԥаҵа иҿачын. Раԥхьа симан амҿырҟәара днадгылеит. Еихак аасыҭаны, ипҟатәыз, иршьшьатәыз насирбеит. Аԥхӡы сыхәлаҭа изулак уигьы насыгӡеит. Деиҭаахеит Ҳасан. Абаҳчара симан дынҭалан, ирхны ишьҭаз аҭәа аиқәҵара насыдиҵеит. Шьыбжьы нхыҳәҳәаанӡа убри саҿын, сагьалгеит. Амлагьы сакит. Сгәахәыц ҩнаҵәоит, аха хьаас измада? Уажәшьҭа агәашә сыҭганы сыҟазароуп исҭаху, аха деиҭаакылсит Ҳасан. Ҳасан Гәаҵәажәпа. Сааиган, амаҵуарқәа ҵаруа иахьҭакыз алаҭра саадиргылт. Алақәа кәабатәуп, умаӷра ԥхьарҵәа, сара аӡы узынасышьҭуеит, насыдиҵеит уи ибжьы гәаҩаӡа. Сшанханы сгылоуп сара. Адунеи аҿы исхызымгац ҳәа иҟазыз, аха алаҵәҟьа сыдмыркәабацызт. Удагәахама уара, Ашьхаруа, исҳәо умаҳаӡои? Умаӷрақәа ԥхьарҵәа, насықәхәааит уи ауаҩы еиқәызза. Исылшом, исзыҟаҵом, ҿаасҭит сара. Ишԥа? Зҩа уоуааит иҟауҵар аҟара, деиҭаҩсықәхәаан, иҭаҷкәымқәа раҵәан сара сахь иҿааихеит. Ашырҳәа сҟама ҩҭысԥааит. Уи акәхеит, ауаҩы еиқәызза ду ахчԥаԥыр аҵкьыс дласхеит. Даақәҵәиааны дыҩны амаҵурҭа иҽыныҩнаижьит. Иаарӷәӷәаны ахысцәа зҭалашта ашҭа сынҭыҵын, амҩаду ианыршәаланы сҿынасхеит. Алоу-иԥа Шьардын иаргьы дмыжда-еиқәаҵәаны дазгылахьан ҳҭаацәара. Уажәы иара ихҭылҵыз Мансоу раԥхьа иҩны ашә санхыҵыз аҽны, алақәа шысиркәабоз бдыруазар, аҳаҭгәын ҭылашьцаараҿ иҭаԥсоу быбаҩ хәарҽрақәа бгәаӷымца нарыцралан иҭнаблаарын. Сламгәаҭаҿаҳәа иаҳа-иаҳа аҳҭны сацәыхарахон, иаҳа-иаҳа аҭәра иаҿын, аҳ Мансоуи сареи уаҳа ҳаиқәымшәартә нарцә-аарцә ҳзыргылоз амшын.